Eish ipain yongamenya amadoda ubusivi ba hey lamzi ziyaduma mawumenywanga pha enda unandlela ongena uzivayile kokuyini kukho umtshato kaloku kwenye lali eyayingaphesheya but ilali lalali leyana xa uya kuyo indlela yakulalali yedlula apha ngasekhaya ayinyani ke kukho umtshato ziyaduma into nasimenywanga pha yo hayi nditatsho speech ithini plan atu speech hayi nayi plan yoya pha singaya pha siyofika pha ndihlamba andishiye ndibe ndihlamba hayi makuvuka iplan kaloku athi usweke ke ndisweke ke nam hayi kodwa ndiyamthemba speech yo iligqiso ngimanzi la ndiphethe ikamera but andiyithembi nale kamera yakhe iyasebenza okanye kwathi ndithi fondini ithini ndiwathi ndigquphethe ikamera uthi sawuthi gqipha ingathi ngocameraman aba-serious bafuni kulaa mtshato ndithi hayi masike sicinge enye indlela okwenza ayikabili hayi kube kusithi gqinga imoto emile ebukujip kanje yayijip ya hayi nyhani ibilahlele apha ngasendlini ibuza uba he mani ithini i-direction mani ndifuna lo mzi nomtshato yabona sithi hayi nebraya khona yabona kuhlanjiwe apha yabona ihamba no-frow wayo and ndithi ndizojonga hayi mani speech why kanti singakhweli kule moto intoni sazibiza phakathi nospeech kule moto phakathi kwamo kwethina speech ungene nayo le kamera yakho ungayishiyi sabe sathi ba emotweni aninolungu uba nihambe nodwa ningalahleka kakhulu zininzi ezi passages funeka sithi gqipha sihambani sonke ndiqonda uba eyi silele phezu kwe-timing sifuna uthatha serious xa sifika phaa nyani ke sihambeni khala makiki ceba lokho imvuzo zelizwe nathi ke phakathi pha hey into nayo ke ngoku engeneni kwethu ngokuphakathi phana kwacaba ngosithathwa serious nyani xa sisehlika hospital ba behlika bephethe ikamera nyani hospital beshaya edume ngazo fondini ayinabisi ikamera yakhe pha khada ngoba hospital into nento ayenzayo sijongelwe enye izindlu pha kweza zindlu zikuthiwa ngamagumba phezulu kaloku angeni nabantu le kuyabuzwa phana like nisela ntoni iyasela guys nathi ke sisenza abantu ke fondini pha sithi hayi siyasela but ayikakhulu yasengathi khona nama kaloku sibone sinikwa pha eziwanyani ngathi zidomnyana ndiqonde mna uba ndiyazisola nyana kaloku ngoku ndekutheze ndingathi ndisela kakhulu nakanti ndithi mna hayi right nehenisi kodwa no asinonika henisi nina mani yintoni ingathi asinixabisanga yintoni ingathi asinixabisanga kodwa bafika iqonda henisi hayi ndiyabheja ngayo hayi usipicho ngokuyena uselele emboneni ngokusipicho yena yaleqa isikolo uyaleqa isipicho ziwine zezimfundini athi usipicho nguwe mani lo uvele wathi asiseli kakhulu jonga usinikwe iwine ndithi ayinyamezela nje yawo hayi sakube kudala ndaphuma nje kancinci ndaphandle ke ndakhe ndawuchama nje ndathi ndibuya usipicho ngapha usipicho wenzani usipicho uyakhonyuluka zeziwayini ndiyabona kaziqhelayo baloku fondini zeziwayini zidurayo uyakhonyuluka ndithi usipicho ndiyifondini engazazi wena ndijongile njalo ingathi akusemnandanga ngoku ndithi ke mna ke sipicho relax nje kwe-relax mfundini sekhulu okuzayo ucima kusela umlawulo ukuleka zawuphatheka kakuhle kube kungena ootata bapha ke fondini sizobanjwa nesandla ngosa kumane sibuzwa ngamagama esingawaziyo tyhini ngumnakwenu lena James usipicho naye unqwala intloko nasemntwini ongenayo uyanqwala qha usipicho uyanqwala usipicho akakhathali uba kuthi ungubani na uyanqwala ndithi usipicho uzosifaka engxakini sowunxile kakhulu wacaba usipicho uyatipha ngowatipha usipicho into enzayithina le ndaba ngasipicho sihambela lapha futhi sithatha serious abantu babesithi baphi kanti abacameraman bengekho cameraman napha ndithi sipicho mfondini walalayo usipicho hayi ndinxela uba nam ndabona uba usipicho ngoku ngehlobo eseyinxile ngalo seyigabha nogabha ngoku ndavele ndazizimela kwakulo mtshato ndazizimela ndaphuma ngathi ndiyochama nje ndazizimela ndemka uzimela njani ndathatha nje ikamera le beyiphethe usipicho kodwa kusithiwa hayi buyaphi ucameraman ndathi ndiyoke ndibuya icontent zawuyilungisa hayi ndiphinde ndibonakala ndiqomba ubana nohambe ehlaziya ngapha kude undenzani kodwausipicho hayi chisidi thina njalo nje ndoda usipicho zidla zodwa akho mntu mosapho